Nyob zoo na kuv ib tsoom FC txhua leej txhua tus yom, tau ntau hnub lawm tsis tau tso video tuaj rau nej saib. Qhia rau nej tias twb yog kuv tseem tab tom mus ua liaj na yom, lub caij no ntawm peb ces tab tom ntuj los nag tau dej lawm. Tsis tas ntawd los kuv niaj hnub mus kawm ntawv thiab ces tsis muaj leej twg pab kuv tus txij nkawm ua liaj ces kuv los mus pab tus txij nkawm ua liaj thiab, ces thiaj li tsis tau los mus tso nees rau peb saib na yom. Yog li no coj leej ntau tus kuj sau ntawv tuaj noog noog, tus sau zoo los kuj muaj, sau phem los kuj muaj, tab sis kuv tsis xav li cas yom, es los qhia rau nej tias twb yog tseem khuam hauj lwm li ntawd thiaj tsis tau los qhia rau nej xwb. Es kuv twb ho ua liaj tag lawm na, tag rau hnub no lawm thiab ces kuv twb txua tau phaj uas 354 los li cas, ntev hnov qab los na, soj saib tso. 355 na, ntu 355 thiab daim 21, daim 21 yog nyob rau tom tshooj uas nim no Noog Dag channel na, ho daim 354 yog Tuam Pheej Koob. Ces twb los mus txua tau na, tab tom li nrawj tom no thiab ho txua tom no thiab. Ces tam sim no kuv ua rau ob tshooj li kuv qhia nej yom, kuv siv ob lub computer na, lub no yog lub teeb tob na lub no na, ho lub mwv thwv tom no yog lub render support, rau qhov lub tom no mas nws kaj cov siab ces nws render tau ceev thiab kuv mus kawm ntawv ces kuv nqa mus render. Ho lub tom no ces lub kuv ua cov tsham los yog tej thaum kuj render tau tom no thiab. Es tsis tau los qhia rau nej na yom, yeej tseem txua rau peb saib ua ntu zus na, tsuas yog tias tseem khuam hauj lwm li ntawd xwb ces twb ho cog liaj tas lawm thiab. Ces txawm kuv mus kawm ntawv lawm los kuv fuav lub sij hawm ua ces kuv coj mus render tau hiam ces nej rov qab los mus tiv tam na. Nyob rau yav tsaus ntuj los yog sawv ntxov 6 moos, tsaus ntuj 6 moos sawv ntxov ob qho ntawd na yom, ces kuv yuav tso ua ntu zus rau peb tau saib lom zem mus lawm yav tom ntej na. Thov txim ntau thiab tsis tau qhia rau nej tau muaj ib as thiv ntau los yog kaum tawm hnub no lawm tsis tau tso video. Ces kuv thiaj li los thaij qhov qhiv me me no no qhia rau nej tias kuv twb npaj tau cov uas yeeb yaj kiab nyob rau ntu txuas ntxiv lawm thiab yom, es peb npaj siab saib na, ntu 355 ces yuav tso rau tag kis na, tam sim no lig lawm ces kuv tseem txiav thiab yom, kuv tseem txiav thiab ces yuav tsis tag lawm ces tag kis sawv ntxov kuv mam li tso na. Es los qhia li ntawd rau kuv ib tsoom FC xwb os, es peb mam li sib ntsib dua na.